Төһө даҕаны билиҥҥи кэмҥэ үп-харчы ырыымчык буоллар Уус Алдан улууһун Өлтөх нэһилиэгэ үүнэр-сайдар. Ол курдук быйыл нэһилиэккэ 14 чааһынай ыал ититии ситимигэр холбонуо. Итиэннэ түөрт квартиралаах уопсай дьиэ үлэҕэ киириэ, ону сэргэ Кыайыы 70 сылыгар анаан Арыылаах бөһүөлэгэр норуокка киэҥник биллибит буойун-поэт Иннокентий Артамоновка аналлаах сквер аһыллыаҕа. Улууска биир саамай үүнэн-сайдан эрэр Бэйдиҥэ бөһүөлэгэр улахан модульнай котельнай тутуллара былааҥҥа киирэн баран, сотору кэминэн улууска бастакынан газ киириэхтээх диэн балаһыанньанан саҥа котельнай тутуллуута тохтообута. Ол да буоллар, боруобалаан быйыл Бэйдиҥэҕэ түөрт ыалы, онтон Арыылаах учаастагар саҥа модульнай котельнай баар буолан, быйыл 10 ыал ититии ситимигэр холбонуоҕа. Билигин кризис саҕаланан аны дьэ биһи хаһан гаасынарбыт биллибэт балаһыанньата буолла. Онон улууска билигин саамай мөлтөх көтүөннэ хаһаайыстыбалаах нэһилиэк курдукпу билигитэ. Онон это газ кэлиитэ үрдээн эрэнэбит. Ол гынан баран бу программаттан биһи айас туһаммакка хаалар буоллубут диэн төһө да көтүөннэрдэрбин мөлтөхтөрүн иһин быйылгыттан саҕалаан бу чааһынай секторга чааһынайдары холбооһуну ыытан эрэбит. Ону сэргэ быйыл Үтүө дьыала программатыгар киирэн өтөрүнэн тутуллубатах, кэлбит специалистар олордорго түөрт квартиралаах дьиэни тутан, сотору кэминэн үлэҕэ киллэрээри сылдьаллар. Кэһэм кэлэн олохсуйуу биһиэхэ сүрдээх элбэх. Ол курдук аҥардас быйыл биэс учуутал кэлэн саҥа учуутал кэллэ үлэлии дьаллар. Уонна кулууппут үлэһиттэрэ эмиэ бары эдэр дьоннор, олор бары дьиэ-уот көрдүүллэр. Такайдар манна хааччылыылаах үчүгэй дьиэни тутан киллэрбит киһи диэн баҕалаахпыт. Быйылгы сыл барыта Кыайыы 70 сылыгар ананар. Биир дойдулаахтарын буойун-поэт Иннокентий Артамонов аатын үйэтитэр сыалтан аҕыйах хонугунан дойдутугар Арыылаах учаастагар сквер аһыллыаҕа. Бу биир 2014 сыллаахха улууспутугар ыытыллар ИМЦ ыытар муниципальный целевой программа диэн проект көмүскээммит бу сквер, сквергэ проект суруйбутум. Онно 100 тыһыынчаны ыламмыт бу проект үлэҕэ киирэн бу сквер оҥоһулунна. Быйыл Бэйдиҥэ бөһүөлэгэр хаһан да буолбатах дьыл. Ол курдук сүүрбэччэ ыал саҥа дьиэ тутта сылдьар диэн кэпсиир республикаҕа бастыҥ баһылык аатын ылбыт Николай Сивцев. Ити көрдөрөр төрөөбүт дойдуларыгар дьон төннөн олохсуйан эрэр бэлиэтин Нария Бочкарева, Петр Аргунов, Саха телевидениета, Уус Алдан.